Hih dana hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko nuam masa ing. Ken bel tam hong ngen ken na, ko khangnote bel a tamzaw na, nai lang khong a tam pen deih ka ciang a tua kim hong ngen sawm ziau ning maw. A mang lai a kong ngen di, thulu bel ngen di leng, the power of good neighbor, especially your spiritual environments. Ei Zogam a ngen kik deng leng pen veng hoih ci mai ni maw. Veng hoih a diakdiak a na pumpi a ding bek hi lo na kha a ding. Tua kong hih nopna pen ei leitung mite pen i ngamtat dan en masa leng, i ngamtat dan, i kampau dan, i luhek dan pen thakhat thu a kilaih vat kuamah kiom lo. Damdam a kilaih. Tua i kilaihna, i kampau, i ngaihsut dan dai pen i kai ngaih, a kilaih cianga tua pen ei thakhat thu lo a damdam a kilaih a ve. Tua pen tua tawh pan phat ning maw. Tua kong patna in ah, psychology ci sangin a bang mi tampi takin na sin khin un, sin khin vau te maw. Tua psychology pen hi ei leitung mite na i ngaihsut dan, i pau dan, i ngamtat dan tua ngiat etna maw. Tua sungah, tua sungin ah group thum omsak, tua group thum sung pana na nuntakna hong khelpi pen khat om maw. Tua group thum se pen khatna pen innkuanpih nu le pate. A nihna pen i siate, sport i kimaw a le tua i coach te tua dana maw. Ei hong hilh ngiat i tung sia dan khat maw. Tua le a thumna kim le paam. Tua teng thum a laka a thu penpen pen in ah ei i nuntakna hong kikhelpi, i ngamtat dan hong khelpi pen i siate hi masa lo. I nu le pate hi masa lo. Nisim naisim sangkahna nasepna i kithuahpih lawm le ngual, i naseppihte, i sangkahpihte hi pen hi. Tua kong cihna in ah hih leitunga ei Christian a diakdiak a khangnote ket ciangin ah ei Zomite hi masa kei in ah Mangte in zong maw a diakdiak a mi tampi in ah Jesu ka ngai, Jesu ka theih, Jesu tawh relationship ka kineihna khat om hi ci. Ahi hang amau tampi takin ah biakinn pai dia kisam kei. Kei omna na Pasian min phat leng kicing ta ci om hi. Tua tungtham a en di leng pen, i kha lama en di leng a tungtham pana kha vai mahmah e maw tua bel. A taktak bel hi ei upna pen personal taktak Pasian tawh i relationship neina ve. Tua pen a thupi mahmah. Genesis, Piancil pana Mangmuhna ciang donga tua dana Lai Siangtho simsate na en le cin thei ni. Pasian in ah mi group khat a bawl ciang, innkuan khat a bawl ciang, pumpi khat, biakinn khat a bawl cianga a cih danin ah khat nguak i hih dih ut lo. Piancilna pan en leng zong, Piancilna lian 2 neu 18 sungah, Pasian in ah hih mi pasal pa pen amah guak a om dih phal lo ve. Mangkam a tua a mun lian sim dih leng pen, "It is not good for a man to be alone." Social media en leng pen, min ah, da ciamui a bawi theihna tua pen lawm ngaih dan a kingen thei peuhmah e maw. Tua pen tu hi masa lo a Pasian in ah mi khat limlim pen amah guak a ut dih phal lo. Tua a cihna pen Eden huan hih leitung sung, Eden huan sungah mawhna a lut ma pek a tua Pasian in a cih hi. Tua in ah, tua hangin ah hih kei tuni ta kong ngen noppi pen na kim le paam nisim a na kithuahpihte pen bangzah ta thupi hiam cih tua hong ngen nuam ing. Lai Siangtho sat sim dih leng tua warning hong piakna Korin masa a lian 15 neu 33. Sanggamte aw, mi khemsa in ta kei unla, kikholhpih hoih lote in mi siasak thei hi, ci hi. Dentaka, Cingnunu nong sim khin a ve. Late na mat 1 tang 1na. Mipilte tawh na kithuah le nang pil ding, mihaite tawh na kithuah le nang na nuntakna hong kisusia dih zaw. Nang tua dana na pianna hih dana na identity tuni nang i na hihna, kei lamkhai ka hih, nang i nang na hihna pen thakhat thu a hong piang hi lo. Nang i na kim le paam na kithuahpihte in tua pen nang i na identity hong suaksak hi zaw. Tua hanga tuni a hih bangzah ta na kithuahpihte na tel hoih ding bangzah ta thupi hiam ci ngen nuam ing. Nungkal nih khong hi ta vak, Pa Mang San in ah men service a zong ngen khin hi. Ka pianthak a kipan a mi pen koi tawh kithuah dih ci ka tel mahmah ko hi ci hi. Tua bang ken bang thupi sa lua. Ei a diakdiak a tuni khangno hun ahih mah banga khangnote kiangah ken tua pen ci nuam lua e. Mi na thuahpih limtak tel in. Really choose the people who you surround yourself with. They are what you identify yourself with. Tua nang i na kim le paamte na sunga Jesu hong om pen hong lakkhiatsak zawh kei a le kithuahpih nawn ken. Na sunga na kha an hong piakpih zawh kei a le kithuahpih nawn ken. Tua tawh hong ci nuam masa ing. Point sagih om in ah point khatna pen, denta ka cihsa mah banga na kim le paamte na, nang na hihna pen nang i na upmawh sanga tamzaw hong khel hi. Ei i nuntakna sunga, lavan khat limlim ahi i tel limlim cianga hih a golpi khat a suak ziau dia kitel lo. Nisim naisim i nasep i pau tua dan a damdam a kikhel. I pau dan, i khua et dan, i nuih dan nangawn, ei koi dan a hamsatna thuak cih. Tua dante pen ei i normal sakna ding pen damdam a tua kihi to pan e. Thakhat thu a hamsatna thuak in a hau, hih pen a normal hi kici vet lo. Paunak a lian 13 a neu 20na sung en leng, mipil tawh kikhawl lecin na pil ding a, mihai tawh kikhawl lecin ngimna na thuak ding hi ci hi. A Mang lai a hong sim lai ning. Proverbs 13 verse 20. He who walk with the wise become wise, but a companion of fools suffer harms. Tua sungah bang ci hiam cih leh, hih thungaite pen pil hi ci lo hi. Mipilte tawh a kithuah, mipilte tawh kinaitak a lampaite pil ahi ci hi. Ei i theih ding a tua ci a pilte tawh pai i ci ciang kinaitak a om ding. Ei kinaitak a tua dan a damdam a i nuntakna hong khel ding pen i kim le pamte hi pi a. Ei tua dan a thakhat thu i nuntakna kikhel vat lo. Damdam a i standard, i ngaihsut dan, i kha i a ut dan zong i kim le pamte in tua dan a hong khel thei lua hi. Tua ciang a nang i mailam a na ngeunate tangtung thei nading zong na kim le pamte limtak tel ding. Na kim le pamte na nang tua dan a hong support thei ding a tha hong pia zo ding tel ding. Tua khat hong ngen nuam lai ing. Ei a diakdiak a tamzaw khangnote bang sangkah lai vive hi ciang a maw, tua thupi lua. Bang hang a hih kim le pam thupina khat om hiam cih leh, mi pawlkhat in na ka upna kiam khong ci thei. Pasian tawh kingamla khong ci thei. Hih ka mawhna, ka khialhna hih, kei ka mawhna khat a kikikkik tua tak a ka mawhna tua pen bawl kikkik ci. Tua pen a phi pen a tamzaw pen tua dan a hamsapi hi lo. A tamzaw pen nang i na omna mun tu laitak na environment lian pen, tua pen in nang pen, nang tawh Pasian tawh hong kingamlasak tawh kibang hi zaw hi. Nang na omna pen Pasian in na ngeina om napi in na kim le pam na lawm na gualte in na ngei ah Pasian om loh bang a hong bawl thei hi zaw hi. Tua hang a kim le pam pen a thupi mahmah hi ci nuam hi. Point nihna ah, a man dih, a manlang peuhmah ngei. Ka manlang mahmah le hong tel siamsak uh maw. Na tel kei le zong live pan a na en kik mai vo. Tua dan a influence, nang tua dan a hong khelna pen, nang i na naipih pente nangawn in a Pasian tawh hong kingamlasak thei. Nang i na up lohpi mi khat in a Pasian tawh hong kinaisak thei ci. Tua tawh ngen ni. Nang i na it pen na lawmte, nang tawh na kinaipih pen lawmte nangawn in a lam hong pialsak thei. Hih leitunga i nuntakna sung tua dante khat le khat en leng zong kimu thei lua. Gentehna, Job tangthu tawh en leng bang, thuman mahmah, Pasian it mahmah, Pasian muangtaka a lampai a nungta khat pen, ni khat sunga a nuntakna sunga a neih le lam teng bei, a tate bei, a sum le pai, a cidamna, tua teng a vekpi bei. Tua sung a bei sungah a kinaipih penpen ding, a lawm hoih penpen ding hi. A zi in bang ci hiam cih leh, na upna khiam tuan lo ding na hi hiam? Pasian samsia inla sisuk mai in ci hi. Ei i lawmte, i kinaipihpih lawmte nangawn in tua dan hong ci thei hi. Tua a tangthu en toto lai lecin, Job i a lawm teng thum, a lawmte na pai cianga ngei a tutpih khit cianga tha pia dih ci lo, na Pasian nusia in mah ci veve hi. Ei i nuntakna i kim le pamte limtak en kik ni. Pasian tawh hong kinaisak hiam? Tua dana Pasian samsia hong sawl zaw hiam? Pasian hong nusiasak nuam hiam? Directly hong cih kei zong indirect a tuamtuam a damdam a tua dana Pasian tawh hong kingamlasak thei hi. Bang hang a hih Job tangthu pen hoihsa mahmah ka hiam cih leh, denta ka cihsa banga, nang i na kinaipih lawmte in na upna hong thei, hong telkhial mai thei, hong thei lo mai thei. Tua hong theih theih nading a, hong tel theih nading a, nang le nang zong na sanga na lawmte tawh na om ciang maw, na sepna na om ciang maw, kei pen Christian ka hi cih tua dana, hih lungmuang taka tua dana pulak zo dih, ngen khia dam dih tua dana Christian na hihna tawh nungta ngam lecin, tua in zong hong huh thei mahmah hi. Hih na kim le pamte in hong tel lohna pen amau Satan in len khong, Satan in ngen khong hi masa tuan lo maw? Amau leitung mihing ahihna. Ei leitung mihihna pen, ei human nature ci leng maw, ei tung mihing hihna pen mawhna bawl dih hi mai. Amau tua bek hi lo a, emotion taka, a feeling uh tawh hong ngen zaw, thuman tawh hi lo a, amau i feel khat tawh hong ngen hi zaw. Tua le amau nidanga a thuaksa, tua teng khong tawh nang i na nuntakna hong ettehna tua dana hong ngen zong hi thei. Tua cianga na kim le pamte na aw tampi tak om dih na kim le pam ah. Aw khempeuh zong a man hi tuan lo, aw khempeuh zong nang i zuih dih zong hi tuan lo. Nang i dih zuih dih a taktak pen i Pasian kammal i Lai Siangtho hi zaw hi. A thumna ah, kum kipat lama U Hoi Sen zong ngen khin na hi bo. Godly friendship strengthen your faith. Pasian a deih mi na lawmte tawh na kithuah a le na upna khang semsem ding hi ci. Hih mi khempeuh in ah i kim le pamte in ah a hoih lohna lamah hong kai thei mah leh, Pasian a theih, Pasian a um mite tawh na kithuah a le nang zong na upna khang semsem ding. Tua takah Lai Siangtho sung pana tua mi nih ah ka ket nop bo, David le Jonathan, Saul i tapa Jonathan maw. Amau bo lawmta nih a hoih mahmah, lawm kithuah thei mahmah khat. Jonathan i pa King Saul in ah David that nuam. Zong thapai, mun khempeuh ah zong that nuam a om, delh thapai. Jonathan in ah a pa thu mang a, David omna a pa kiang ngen thei lua. Tua dan ngen thei lua. Ahang Jonathan in a pa thu a mang lo hi lo. A pa sanga thunei zaw, a lian zaw, a biaktak zaw, i Pasian thu mang a, David kiangah, ka pa in tua tak pai hi, tua tak om ken ci tua dan ah David kiang warning pia zaw. Pasian i deihna a man zui zaw. Ei i lawm le gualte in ah na ngamtatna na om ciangah Pasian deihna hong zuisak zaw hiam cih ngaihsun kik ni. Lawmta dia friendship i cih taktak pen Pasian tawh hong kingamlasak ding hi lo a, Pasian tawh hong kinaisak ding zaw. Nang i upna hong khan semsem na ding hi zaw hi. Lawm nih na neih ciangah ei khangnote in ah tamzaw in ah, sang in ah a kahte bang thei in ah, amau hih midang group te in ah hong accept ding deih kik zaw. We want the acceptance of other people. We should be looking for the acceptance of God instead. Midangte in hong letkhan ding zong lo dia, Pasian in eite i hihna, eite i hihna ciangciang tawh hong letkhan ding tua i zon ding thupi zaw hi. I lawmte sungah na om ciangin na kha thalawp semsem a, Pasian tawh a kinai zawh semsem ding tua lawm na zon ding thupi zaw hi. Na lawmte pawlkhat in ah a ciangin amau tua dan a normal tak hong ngaihsun. Lawm hoih taktak ahi a leh nang tua khial teh, nang tua dan mawh teh, itna tawh kong ngen hi ci hong ci ngam ding hi. A lina, a lina bo, your relationship with God require time ci. Pasian tawh na kitheihna, Pasian tawh na kinaina pen hun kisam hi ci. Den taka kong ngen masa dan a tulai khangnote tampi takin zong bo, Pasian ka thei, Pasian ka um, biakinn ka pai ci pawlkhat in. Ahang ka dotnop taktak, Pasian na thei takpi hiam? Pasian na thei takpi hiam ka cih ciangah Pasian tawh relationship na nei takpi hiam? Pasian pen tua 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 ci kithei mah. Ahang tua Pasian ahihna, nang tungah Pasian bangzah ta hoihna ci tua pen relationship na nei hiam ci dong nuam ing. Mangkam a ngen dih leng, do you actually know God? Because knowing about God is different from knowing God. Tambo kingen nai ken ah nung weekend a camp ka paina pik zon ah khangno tampi takin ah salvation thu thei, gupkhiatna thu thei, ahang letkhan zo lo. Tua hanga tua a kipi tua dan tawh mah kibang. Mi tampi takin Pasian thei, ahang um zo lo. Tua na up theihna dia pen hun kisam. Kei example zat nop a maw. Tua le pen, numei le pasal khat a kidei a kihoihsakte pen amau talking stage nei ci. Tua pen kha nih kha thum bang kai. Tua pen amau nisim kiho, nisim a thu kidong, hun zang khawm. Amau damdam a amau le amau khat le khat a zia le tong a ngamtat dan kithei. Tua pen mihing khat le khat ngaihsutna ve, tua mihing khat le khat a kitheihna. Tun, tua mi khat le khat hi lo, nang le Pasian kingaihsun lecin. Ei tua dana mi khat le khat a kilawm kingaihte a kitheihna dih pen kha nih kha thum bang kai leh, ei Pasian i telna dih, i theihna dih bangzah ta kai lai ding hiam? Ei kal khat a biakinn kikhop, kal khat a thunget, kal khat a Lai Siangtho sim tawh Pasian thu pen kitel zo lo dih hi. Ei i kikhoppih, Pasian i biakpih pen nunga U Kimkim in hong cih dan mah a, Sunday ni hi lo. Pasian i biakpih, i worshippih, amah i biakpih pen Monday to Saturday zong. Ei biakinn sunga Pasian bia cin ah a nidangte ah bia nawn lo, a nusia dana kiom thei lo dih. Pasian in tua dan hong deih lo. Mi tampi takin tua dana thu ngen zel, Lai Siangtho sim zel, biakinn sim zel cih. Tua dan hi in ah Pasian thu tel nuam ziau. Ni khat ni nih sunga tua dan hi in ah Pasian thu tel nuam ziau. Tua hanga mi tampi takin ah Pasian kiang pana lungnopna ngen, Pasian kianga ngamtat zia dih, kalsuan zia dih ngen. Ahang amau Pasian tawh hun zang khawm lo. Hun i zat khawm kei leh ei Pasian aw koi dana thei dih? Kim le pam pan aw tampi tak om khin ta. Ei tua lak pana Pasian aw koi dana tel peuhmah dih, Pasian tawh hun i zat khawm kei a leh? Matthai lian 7 a neu 24 pan 27 dong, tua kikal pan en leng. Mi nih om, khat in pen a tangthu bel tampi takin thei khin ni hang. Khat in pen suang tungah inn bawl, khat in pen sehnel tungah inn bawl. A kilamdangna pen a pilna, a siamna uh hi lo. A aw zak uh kibang lo. A aw zak uh kibang hi zaw in ah, a zui uh kibang lo hi zaw. Tua takah a dotna pen, a dotna pi pen, a question ahi lo pen maw, "Do you know about God?" hi masa lo a, a question taktak pen, "Pasian na thei hiam?" hi masa lo a, question pi pen, "Nang na nuntakna, na foundation pi pen Pasian a na koih hiam?" hi zaw. Guahzu a, huiva tua dan tui hong khang cianga, sehneu tunga inn pen kisusia, suang tunga inn pen om suak, den taka a tawpna laisak a dana maw. Tua hi mah banga ei na nuntakna pen Pasian bu phuh a, Pasian bu phuh a na nuntakna na nungta hiam? Tua kei a leh nang i theihtham, a tungtham bek tawh sehneu tunga inn bawlpa dan na nungta hiam? Cih tua ngaihsun khawm ni. Point ngana, nang i na vawh pen nang i na ngah kik dih hi ci. What you sow will be what you reap. Galati a lian 6 neu 7 pan 8 sung tampi tak kisim thei ding, kisim khin ding hi. Ken bel hong sim nawn kei ding hi bo. Mangkam a spiritual law ci. I kha i law pi maw. A negative a hoih lo na cina le a hoih lo ngah dih. Nang i na pumpi deih banga na nuntak a le na ngah kik cianga nang i na lungdam na dih, lungkim na dih khat zong om lo dih. A hiang na kha deihna banga na nuntak, na kha deih banga na piak a le na nuntakna na kisapte Pasian in hong pia zaw ding hi. Tua dana a hoih na kha deih na suan thei nadingin ah na kim le paam thupi mahmah, na lungtang thupi mahmah, na lungtang tua na kim le paam Pasian deihna banga ngamtat thei na dih thupi penpen. Nisim naisima na ompihte pen thupi penpen. Nisim naisima na cing pen launa hiam, lungmuanna hiam? Tua Pasian aw hiam, Pasian kam hiam, mal hiam, ahih kei leh leitung na pumpi ci le sa deihna hiam, ci ngaihsun kik leng. Ei mihing tampi takin a tungtham vive kinungta. A tungtham vive, ei milak i om cianga Pasian i a it pen dana kigamta ngeingai. Milaka i om sungteng, mundanga i pai cianga ei i utdan, pumpi deihdan khong kinungta thei cianga tua pen nuamtakin lungngai kik ni. Point gukna, ei Christian-te pen, we are not meant to walk alone. Ei guak kalsuan dih hi lo. Dentaka piancil a ka cih mah banga, pa hih pasal guak pen amah guak om dih uh lo cianga Pasian in ah numei Eve bawl. Tua dan mah a, ei leitunga Christian-te diakdiakin pen ei guak kalsuan dih Pasian in deih vet lo. Pasian in deih lo in ah leitung in ah ci le sate in bang ci hiam cih leh, kei guak in hih khat pen hi zo ning cih lungsim kinei thei lua. A hang kha sung taktak en leng pen tua pen kihi thei lo. Pasian in ah nang pen nang guak na kalsuan dih hong deih hi vet lo. Nang guak kalsuan dih na deih hi lo hanga hih taka biakinn a bawl, biakinn a omsak. Hih biakinn pen ei i building khat guak hi lo, hih pen ei le ei huhna a kisamte support hong pia ding, i khelhnate a mana lampi man hong totsak thei ding, tua le ei i natna teng damna hong pia ding biakinn hi. Ei khat veivei ciang dentak ka cih dana mun khempeuh ah Pasian kibia ziauziau thei ning kici e. Tua dan tawh kingah lo. Example khat ka neih bo. Nung khema ka pai a mei ka thut uh cianga ka phawk a, tua ka phawk khat pen mei sing tampi tawh mei na thuk cianga a kuang dih, a kuang pen khauh mahmah. Tua a khauh laitaka sing bek khat pen lakhia lecin a mei amah guak damdam hong kiam dih ve. Ei Christian mite pen tua dan mah. Ei mihon Pasian lunggulh, kha muang Pasian lunggulh vive, Christian mi Pasian nungzui vive i om laitak mah i kha tua dana kuang zo. Ei guak a isolate a ei guak tua dan i om cianga i nuntakna Pasian tawh a kingamla tawh kibang. A taktak pen ei Pasian tawh kingamla hi lo. Ei le ei Pasian kiang pan damdam a taikhia hi zaw. Tua hanga tua dan i hi tak cianga, ei guak tua dan i om tak cianga Christian tampi takin ah a nuntakna sunga thungetkhopna tawm zaw, fellowship tawm zaw, Pasian a lunggulhna uh tawm zaw. Bang hang? Amau tua a pai theihna ding biakinn dan om lo. Tua dan amau le amau kha mite tawh kithuahkhop theihna ding om lo hi. Tua hanga lung khamuanna pen community sunga khangto hi ci. Tua i et tua dana ka ci a Lai Siangtho khat hi leh Paunak a lian 27 a neu 17. Sik in sik mah hiamsak thei a, mi in midang mah pilsak thei hi ci hi. I nuntakna pen tua dan mah ei kha mi kha sunga a thahatte tawh na kithuah a leh nang zong na kha thahat semsem ding, Pasian zong lunggulh semsem ding. Ei pen tua dana kha mi Tua dan khahatte bek zong hi lo a, ei le ei mahmah zong midangte in ah khamuang taka amau i kha zong Pasian a lunggulh theih semsem nading ei le ei mahmah zong i kim le paamte ding i gamtat ding thupi mahmah hi. Point sagihna man dektak ta. Ei hi a bo, nunga podcast a Sia David Sum Tennessee pana maw, aman a ci in ah, tua pen kei zong ka ngaihsutsut cianga mansa lua e. Tulaitak pen silent revival kinei ci. Silent revival nidang khong hileh tanglai ci mai ni maw. A sawt nai lo hang tanglai hileh mi tampi taka mi 1000 2000 bang crusade kibawl a nuntakna kikhel. Tuhun ciang hileh social media tawh kizui a mi in damdam a biakinn a Pasian kiang zuan kik zaw. I nuntakna tua dan a, i nuntak zia zong tua dan kikhel e. Ahi hang ei tua taka a challenge ci maw. Tua dan a mi, tua dan a silent revival ci biakinn a kizuat kik bek tawh ei lungkim zo ding hiam? Ei le ei zong tua dan a kalsuan khia lo ding maw cih khat maw. Pasian, Christian i hihna min bek tawh hi lo a, attendance bek tawh hi lo a, i nuntak zia zong ei le ei zong tua revival sung a kipauan thei lua. I Christian hihna, i gamtat zia, i pau zia, i luhek zia tawh zong kilak thei lua. I gospel pi, ei biakinnte i pawlpi, i Lai Siangtho pi, note pai unla leitung mi khempeuh keima nungzui mi suaksak un a cih dan a, ei le ei zong tua dan a kuankhiat zong kul masa lo. I nasepna, i sangkahnate ah amau kianga pai in a hopih in a, Jesu in tua dan hong it hi, hong it hi na cih ngam nai kei le zong, na gamtatna pana Christian na hihna lakkhia in. Na sunga om Jesu Khrist identity ahihna lakkhia in. A lak kikhia thei lua. Teci pang dih ci mai leng zong, ken public school a paite in thei lo dih maw. Hih sang an pen hong kipia hiang bo, bang ci dia, a lim lua hi masa lo e. Khat veivei ciang bang nek dih bang tha dah thei e maw. Siang ngen leng public school paite na thei peuhmah nu ciang. A hiang bo ken tua dan ka hih cianga ka upna, ka hihna, hih ka lawm le ka gualte, Christian lote kiang ka ngen lam, ka ngen ngam loh hang. Hih an a lim masa kei zong ken thu ngen masa den. Amau zong bo, a masa bo, lamdang sa. A tawpna cianga tua dan a hong dong. Bang hi na hiam, tua dan a nan nek ma tua dan na dai pahpah ka ci. Kei Christian ka hihna tawh bangbang ka ne zong Pasian kiang lungdam ko masa ing ci. Tua ka cih khit ciang a kipan tua dan a thunget ciang amau zong a kiho a le dai lo. Tua dan a kei hun hong pia. Tua dan a Christian na hihna, na lawm na gualte mai a tua dan a lakkhia ngam lecin, nang zong tua amau kiangah khaici a tuh hi ta teh. Nang le nang in na tua pen Christian ka hihna tua dan a kammal a gospel tua dan ngen masa zong kul lo a, tua dan tawh zong khaici kituh thei lua hi. A tawpna ah ngen kik de leng. A tawpna maw, man dih ta. Nuntakna, i nuntakna sungah kim le paamte thupi lua. I nang i na kalsuanpih, na vakpih, nang i aw na ngaihte maw, tuate thupi lua. A hiang tua teng laka thupi penpen in ah na foundation thupi zaw. Na nuntakna laizang, Jesu na mai mun, Jesu na koih hiam? Hih na kim le paamte a hoih pen nangawn zong, tua upna salvation na ngah kei a le bo, nang vantung gam tung thei lo dih. Pasian in ah eite a dingin ah amah tawh i kizop kik theihna Jesu hong piak tua pen na gumpa le na honpa, na kha tua pen na letkhan kei a le, Jesu pen ka gumpa le ka honpa hi na cih kei a le nang amah tawh kizom kik thei lo dih. Na kim le paam bangzah ta hoih zong Pasian tawh na kizop kik theihna dingin a hoih penpen, Jesu pen ka gum le ka honpa hi ci na letkhan kul masa hi. Tua na letkhan khit cianga tua na sunga na kha pen a thahat kik theihna ding, na kim le paam limtaka tel dih. Na lawm na gualte limtaka tel dih. Pasian tawh hong kinaisak semsem maw, Pasian tawh hong kingamlasak semsem ci-a tel dih. Tua tel in ah tua na nuntakna pen Jesu bulphuh a na nuntak a le, bangzah ta hamsatna, bangzah ta mihingte in nang tung hong mawh hong khel na ngen, hong khel zong, na kim le paam, na lawm na gual, na nuntakna a kikhel zong, nang pen tua dana dingtang zo ni teh. Matthai lian 7 a neu 25 Manglai ang sim ning. The rain came, the wind blew, but it did not fall because it was founded on the rock. Guah hong zu a, huite hong nung a, a hiang amah kituk lo hi ci. Bang hang ziam cih leh suang tungah om hi ci. I nuntakna pen tua suang pen Jesu mah ahi hiam? Hong ci nuam ing. Tua teng hi vak maw? Tawpna ah, dentak a ka hopih Youth Pathfinder worship team te tawh Mangla khat hong sakhawm nung in ah, tua thulu pen Bethel Music te na sak in ah, center ci maw. Tua thulu center cihna tua pen kei ka theih ciangciang a kam hong phem pak leng. Tua center cih bo, bridge in ah, ka deihpi in ah bridge in ah bang ci hiam cih leh, ka nuntakna buppi ka ni in tangthu a ngen a leh, kei tangthu hi lo a Pasian aw, nangma tangthu hi zaw hen ci. Tua tawh i vekpi in ah, tawpna la sakhawm in ah, ken thu ngen in ah mansak ni maw.